Arkadaşlar bugün sizlere FIFA 2019 her zamanki gibi ne zannettiniz? PUBG mi oynayacağım? Aslında PUBG iyi olabilir ha. Bak iyi fikir. Arkadaşlar PUBG seçebilirim. Seçeceğim. Seçmesem adam dilim söylemiyorum. Belki seçemem. Neyse bunu buraya koyak. Hadi. Ağzını kırayım, bu ne? Neyse Wi-Fi yok lan. Arkadaşlar Wi-Fi'm yok. Çünkü başka evdeyiz. Nenem yerdeyiz, Wi-Fi yok. Wi-Fi bağlamışlar. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar oyuncuların yüzü görsemiyor, özür dilerim. Oğlum karanlıkta niye oturuyorum lan? Durun arkadaşlar, şunun yanındayım. Durun, gözleyin. Sakın gitmeyin. Durun arkadaşlar, durun. Her tane video atacağım. Arkadaşlar, bunu alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir bak, özür dilerim arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey. Gerizekalılar geliyor. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Senin verdiğin oyunu söyleme. Oğlum kaleci ver lan. İlk başta olmaz diye aldım zaten kaleci. Oh mis yok. Size oldu. Donuyorum. Arkadaşlar bu. Ha. Özür dilerim. Çaldım lan. Çaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Oğlum satın mı? Dur. Evet çok yakışıklı. Oğlum ne bildir artık. Böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey. Oğlum lan kimya vermiyor lan. Şerefsiz. Arkadaşlar kimya vermiyor. Ana. Dur lan. Karıştırdım. Sen de oynasın arkadaşlar lan. Niye oyunu oynamıyor lan? Şerefsiz. Ama iyi oldu lan. Arkadaşlar. İyi oldu. Böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Oğlum düzenli oyuncu vermiyorlar. Oğlum güzel oyuncu verseydin sevnerdim lan. Güzel oyuncu verseydin sevnerdim lan. Güzel ver. Allah rızası için ver. Rızası için. Oğlum lütfen lan ver. Şu sağ beke ver. Marcelo ver lan. Sonra Marcelo. 99 6 mənə Marcelo lazım ya da Alba lazım diye ben sadece Marcelo. Ha bu orta sahada oynuyor. Ben bunu neyim böyle? Öyle. Oğlum bu orta sahada oynamıyor ha. Ben işte sevdim. Sonra ama. Bakın mı lan ben? Orta sahada oynamıyor arkadaşlar. Ama çok acı. Evet ben tıplayacağım onu.
Ana burada oynamışlar. Bu orta saha oynamadı. O şu Zagat'tasın. Şu ne cihazı koşmakta bile uyuz olduğum şey. Oğlum polis sabit 1 metre şerefsiz lan bu oyun. Bak şerefsizin önleri yani. Söylüyorum arkadaşlar bu oyun tam bir şerefsiz. Şerefsizsin lan oyun. Böyle bir şey görmedim ben. Oyuncu böyle bir oyuncu bir şerefsiz oynuyor. Oynamıyorum lan. Buna bak. Oğlum kimseyle uyuyor. 99 oldu lan. Hadi lan. Şu 100 çimli olsa çok güzel. Hadi 100 çimli hadi. Hadi 100 çimli olsa. Hadi lan 100 çimli ol lütfen. Bak bitiriyoruz ya. Oğlum başladı. Şerefsiz. Oyun vallahi şerefsiz. Bana takmış. Oğlum atışıyla daha kötü görsem ya. Böyle bunu satıyorlar. Oy adam. Evet. Ben onu alıyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Geri zekalık yapma sırası. Arkadaşlar bu efsane var ha. İrgenç. Şu. Gözü elimden gördüm. Şu efsane irgenç. Bu efsaneden irgendim. Həmişə mənə udur. Evet. Demek ki udurduk. Zaten birincini da bilmedik. Udobları ortaya koyun. Koyun şöyle. Oğlum 64'tü onu. Oğlum arkadaşlar. Kimya kazandır beni oyun sattılar. 2-1. 5 6 neyse. Efsane zaten geleceği. Bu buradan kazanacak. Bu buradan kazanacak. Bu tezden geleceği bura. Biz burada uzadık geleceği bura. Böyle. Sergio bu sıçrası attı lan. Atabilir miyiz? Oğlum 99 kim ya? 86. Oğlum nasıl yani? Atabilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar çok fena oluyorum. Atabilir miyiz? Ne? Okuyamadım lan. Ben yeder. Yiyor mu lan bizi? Arkadaşlar yiyor bizi. Oğlum ağzından duman çıkıyor. Bu kadar soğuk bir şey olamaz lan. Oğlum donuyorum. Bizde soğuk otakta oturuyorum lan. Donuyorum. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Özür dilerim. Özür dilerim. Oğlum sizin için başka yerde çekiyorum lan videoyu. Videosuz olmayın diye. Tabii ki bunu evde edende. Adını nerede atacağım. Hadi lan bunu udalım. Her uttuk lan. Efsane uttuk. Adamsın. Seni olmuşum var ya. Adamsın. Arkadaşlar yaxşı. Adamın dibi lan. Ben bir şey demiyorum. Adamın dibi. Bakın canım paketlerim var. Hayır paketler var. Arkadaşlar atayım mı? Atayım mı? Sizin için. Atayım mı? Hayır birazdan atacağım tabii ki de. Ya, sizin için bunu birazdan atacağım. Arkadaşlar 4 milyon oldular. Biri dersin artıkça bir atayım. Takmak. Şu takma kimi getireyim. Oğlum 1 milyonluk koy isteyeyim ama getireyim şunu. Satacağım zaten oyuncularımı. Şuna bak lan. Nerede lan? Buna bakmayın. 2 tane efsanem var. Oyuncular görsem Çilli'ne, Pique, ne bileyim ne Bonucci, Müller, David Costa'nın zaten şey adı Ribery, Vidal ne bileyim Finney'ine ne bileyim neler. Ona bakın görün ihtiyacı var. Hocam ben bu çok şeyler değil. İyiyim arkadaşlar. Arayayım şu takımı. Kimi istiyorsanız 1 milyon konu isteyin ha. Bakın 1 milyondan çok alırsanız almam. Zaten şey adı neydi?
Konti 2 milyon coins neçədir? Totsa daha normal hali elə 1 milyon dolar. 1 milyondan da aşağı olur ha. Bu niye bilirliyim görme. Arkadaşlar sizin için. Neyse. Bu tarafta verelim. Arkadaşlar oğlum şarjım bitiyor. Normal durdu. Hadi. Başkalarım beğensin. Sabihim yok idi bayağı. Ana bak bale çıktı. Yani bel çıktı. Gördünüz arkadaşlar. Bakın çıktı yine. Ha gördünüz. Sabihim de oldu. Tam geldi. Mano Jolly olan bildiğin. Güzel. 37 40. Evet 40 alırım. Evet Real Madrid'un Rakitic. Kevin Bruyne de çıktı ama orada. Adnan lütfen güzel şey lan. Oğlum beni niye sıldır diyorsun? Serdar Ramos oğlum sen adamsın. Serdar Ramos yerim. Evet yerim evet. Oğlum aslında Serdar Ramos Allah belanı. Ciddi arkadaşlar ciddi telefon ciddi. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Özür dilerim. Hoşça kalın. Bye bye.